τον Διευθυντή Έρευνα και Ανάπτυξη της εταιρείας Hublot, ο οποίος το 2008, διαβάζοντας ένα άρθρο σε ένα γαλλικό περιοδικό για το μηχανισμό των αντικειθήρων, αποφάσισε να φτιάξει ένα ρολόι που περιείχε όλα τα στοιχεία του μηχανισμού. Αυτό το ρολόι είναι στην έκθεση του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου. Η εταιρεία, όπως ακούσατε και πριν, είναι πλάι στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο και στην αποστολή μας. Και ο Ματιάς Μπιουτέ θα μας μιλήσει για το παρελθόν και για το μέλλον. J'ai le grand plaisir d'inviter un ami de l'équipe, mais aussi un ami de Citer et d'Anticiter, le directeur recherche et développement de Hublot, qui en 2008, lisant un article sur la machine d'Anticiter, a eu l'idée de créer une montre avec toutes les fonctions de la machine. Et depuis, Mathias et Hublot sont à côté de nous, à côté de l'équipe de recherche, au musée archéologique où la montre est exposée, et aussi dans la nouvelle expédition. Et Mathias va nous parler du passé et du futur. Bonsoir. Yanis m'avait dit, viens ce soir, on fait une petite fête avec quelques amis du mécanisme de l'aventure, du trésor d'Anticiter. Et en fait, j'ai l'impression d'être sur une page Facebook avec autant d'amis que sur Facebook. Με κάλεσαν, μου είπανε, έλα, έχουμε μια γιορτή με φίλους σήμερα στα Κύθυρα και τελικά έχω την εντύπωση ότι είμαι σε μια γιορτή με εκατοντάδες φίλους από το Facebook. Vous connaissez certainement les principes de Hublot où on insiste sur la fusion, on communique sur la fusion en général. Σίγουρα γνωρίζετε τις αρχές της Hublot για την fusion και όλη η κοινωνία μας είναι γύρω από αυτή την έννοια. Et quel projet pourrait mieux présenter la fusion que le projet de l'aventure d'Antikythera, car on a les plus anciennes choses qu'on ressort de la mer avec du matériel ultra moderne. Δεν υπάρχει καλύτερη επιχείρηση για να παρουσιάσει αυτή την έννοια, γιατί έχουμε τα πιο αρχαία ευρήματα που ανασύρονται με την πλέον πρόσφατη τεχνολογία. Vous aviez compris que je ne parlais pas seulement de la tenue exosuite, mais surtout des montres qu'il y avait sur la tenue exosuite et sur les plongeurs qui étaient autour. Όλοι καταλάβατε, δεν μιλούσα μόνο για τη στολή exosuite, αλλά και για τα ρολόγια που είναι πάνω στη στολή και στους δίθρες. Et donc Hublot est vraiment très très fier, et je le suis aussi, de participer depuis le début en fait de cette aventure du trésor d'Anticiter. Et en fait, Hublot va continuer. L'année prochaine, nous présentons quelque chose de très spécial par rapport à Anticiter. Η Hublot είναι πολύ περήφανη που μετέχει σε αυτή την επιχείρηση και θα συνεχίσει. Του χρόνου θα παρουσιαστεί κάτι πολύ ιδιαίτερο, συνέχεια αυτής της. Et on sera très fiers d'utiliser en fait la mécanique, on va dire la mécanique grecque antique, dans des mouvements horlogers que l'on sort et que l'on verra l'année prochaine. Είμαστε πολύ περήφανοι που θα χρησιμοποιήσουμε την αρχαία ελληνική μηχανική σε μηχανισμούς της ορολογοποίησης που θα εμφανιστούν του χρόνου. En attendant, je vous laisse regarder les pièces qu'on a présentées ici, qui sont en fait une pièce du mécanisme d'Anticiter qui est exposée dans une des petites salles qui est derrière nous, et une autre pièce qui s'appelle la Sun Moon, qui est le produit en fait que l'on vend en parlant d'Anticiter. Αργότερα στην αίθουσα που είναι από πίσω θα μπορείτε να δείτε δύο από τα κομμάτια που δημιουργήσαμε, το ρολόι Αντικύθυρα και ένα μικρότερο, το Sun Moon. J'aimerais m'adresser maintenant surtout à l'équipe de plongeurs. Τώρα θα ήθελα να απευθυνθώ κυρίως στην ομάδα των διτών. Parce que j'ai un petit problème personnel. Έχω ένα μικρό πρόβλημα προσωπικό. Et ce problème personnel, c'est que j'ai une direction qui en fait sponsorise d'habitude le football et le milieu automobile. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι η διεύθυνση της εταιρείας μου συνήθως είναι χορηγός σε ποδοσφαιρικούς αγώνες και αγώνες Φόρμουλα 1. Alors j'ai bien compris qu'on n'avait pas le droit en fait de dire ce que l'on sortait de l'eau. Κατάλαβα ότι δεν έχουμε δικαίωμα να μιλήσουμε για τα ευρήματα. Mais il y a deux choses que j'aimerais bien qu'ils trouvent en priorité. Αλλά θα ήθελα δύο πράγματα να ασυρθούν από το βυθό. C'est une carrosserie par exemple d'un chariot de course, d'accord, en bronze si possible. Ένα άρμα
Για αγώνες ή δυνατόν χάλκινο. Et puis pourquoi pas des protèges tibia en bronze de toute une équipe de foot romaine ou grecque, c'est égal. Και γιατί όχι, περικνημίδες χάλκινες από μια ποδοσφαιρική ομάδα είτε ελληνική είτε ρωμαϊκή, δεν έχει καμία σημασία. Et plaisanterie mise à part, personne n'a parlé en fait d'un ami qui m'est cher et qui a fait un travail absolument extraordinaire. Non, c'est pas toi, Yannis. Πέρα από την πλάκα, κανείς δεν μίλησε για έναν πολύ ακριβό μου φίλο, ο οποίος έκανε μια εκπληκτική εργασία. Vous me dites qui c'est. Et Constantin Stikas, qui a écrit un livre sur Anticiter que j'ai envie d'appeler la Bible d'Anticiter, où vous allez y trouver absolument toute l'aventure depuis le début jusqu'à, j'ai pas envie de dire jusqu'à maintenant, mais jusqu'à dans quelques années. Ο Κωνσταντίνος Στίκας, ο οποίος έγραψε ένα βιβλίο για το μηχανισμό των αντικειθήρων, που θα ονόμαζα τη Βίβλο των Αντικειθήρων, όπου θα μπορείτε να διαβάσετε όλη την ιστορία του μηχανισμού, από παλαιά μέχρι, δεν θα έλεγα πολύ στο μέλλον, για κάποια χρόνια. Et s'il a passé autant de temps à l'écrire qu'à nous téléphoner, ça doit juste être magnifique. Αν έχασε τόσο χρόνο στο να το γράφει όσο να μας τηλεφωνάει, πρέπει να είναι εκπληκτικό βιβλίο. Enfin, en le remerciant, je vous remercie tous, parce que tous, autant que vous êtes maintenant, vous êtes des amis très, très proches de ce trésor d'Anticiter, de cette Grèce antique, et j'espère qu'on va faire un grand bout de chemin ensemble dans les années à venir. Ευχαριστώ τον Κωστή, σας ευχαριστώ όλους, γιατί είστε όλοι φίλοι της αρχαίας Ελλάδας και νομίζω ότι θα πορευτούμε μαζί τα επόμενα χρόνια.